Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. United Nation or dase Geneva Convention or maze aijja ziba niki UN or special dase reporters ar dase envoy ziba asé eriya, Miss Yanghee Lee, ei full statement ore diye, statement diye der bútore Bormare hámaká insafor mukamuki gora foribo, Bormare ene eri di no faribo en hoiye. Borma hode itarare hámaká dase bisaror mukamuki gora foribo, Borma hode itara dase itarare hámaká insafor mukamuki gora foribo en hoiye. Bormaye ziín zulum goijje, zulum inor sáza Bormare hámaká diya foribo en hoiye. Hámaká insaf ówa foribo en hoiye. Itarare ene eri di no faribo en hoiye. Ziba niki Bangladesh refugee camp ottu ziba niki giye Mastor Muhibullah, iba dase hoiye de ki Rohingya okkol indigenous, ere dase agoloti accíl de, añára hono batu giyé de manúic no, añára decor asoli manúic, añárare dase tara dase deny gorer de, añárare tara citizenship deny gorer, añárare fura hók okkol deny gorer, añárar buniyadi hók okkolore deny gorer de, añárare dase ektorfiya gori zulum gorer de, iyanore dase highlight gori de háiyowa. Yar bade dase sister ziba niki Khin Umar ziba niki asé eriya, iba dase fura Bormar Rakhine State, bade Shan State, Kachin State, itarar uore dase highlight gori de háiyowa. Te yar bade dase Maung Tun Khin ziba asé, Borokor president, iba ziba independence dase investigation dase ziba niki mechanism Bormalla buli banaiye, ibare dase welcome gori diye, ibare dase añára welcome gori, añára struggle, añára dase mehnot goronor zoriya, aijja dase UN ottu añára mechanism dase investigation team faiyi, ibare welcome gori, ar ibaye dase ibare cooperative goriyore, sóiyi inquiry goriyore dase Rohingya koumor insaf óibolla buli, ar dase ongoing genocide ziba asé, iba dase Bormattu joldi bon gora foribo, Maung Tun Khin e yián hoiye, joldi dase Bormattu ziba niki uggwa genocide, ongoing genocide tara continue jari raikké, ibare bon gora foribo en hoiye. Ar dase council ttu hámaká dase uggwa step lowa foribo, hondilla buli hoile Security Council or maze refer goribolla, Bormar ziyan niki International Criminal Court or maze Security Council ottu refer goribolla buli, e dase Human Rights Council ottu uggwa endilla step loiyore appeal goribolla buliyo aroz goijje. Borokor president Maung Tun Khin aro hoódde ki, hoódde Human Rights Council or board or torfottu, Human Rights Council or torfottu uggwa endilla uggwa step loibolla buli dase aroz goijje, step ibare ta Security Council or maze appeal goriyore, Security Council ottu ICC r maze uggwa refer goribolla, Rohingyar mamala gán sóiyi insaf óibolla. Zodi añára e time ot, zodi añára insafor yián zodi añára no gori de óile, mustakbal or maze dase Rohingya koumottu beci zulum bordac gora foribo en hoiye. Etolla añára ziba opportunity ehón añáralla buli roiye, ibare dase añárattu ki gora foribo? Ibare añárattu iba motabek ham gori za foribo en hoiye. Añára aro dase ziba condition dase ground or Rakhine State, ibare dase Rohingya okkololla ere dase safe oddo dase voluntarily dase no. To ar Rohingya okkol dase safe oddo voluntarily dase repatriation óibar aijjo dase endilla no, tara nizor zagat en hoiye. Aijjo foijjonto Rohingya koum nizor woton or maze nizor sóiyi salamote firi zaibar wokto endilla no en hoiye de. Iba dase etún foijjonto Bormar maze dase condition bála ói no óiye, etún foijjonto Rohingya okkol repatriation no goribolla yo aroz goijje Mister Tun Khin. Aro dase aro ki hoiye, hámaká dase Bormattu, Bormare dase hámaká UN Security Council or through loiyore ICC r maze refer goribolla yián barbar aroz goijje, ar mechanism ziba investigation team asé, ibare dase beggune miliyore, sahajjo goriyore, ibare dase sáth diyore, ibare dase sóiyi dase investigation goibolla, sóiyi insaf faibolla, sóiyi investigation óibolla buli zeddur musada gora fore eddur goriyore, zeddur sáth diya fore eddur sáth diyore, dase muúmikká loi zaibolla buli dase yiáno aroz goijje. Ziba Miss Wai Wai Nu asé, Miss Wai Wai Nu ziba asé, Women Peace Network or zimmadar, Peace Awarded óiye de ziba niki Miss Wai Wai Nu asé eriya. Ehón iba ye dase Human Rights Council or maze, Geneva Convention or maze Rohingyar issue re barbar goriyore dase highlight gori dehaiye, endilla gori highlight gori dehaiye, zen niki hámaká Bormar government ore justice or mukamuki gorai fare de endilla. Endilla gori hoi dehaiye, zen niki hámaká Bormar extremist oddo zalem okkolore insafor mukamuki gorai fare de endilla. Ar Rohingya okkolor dase dabi okkol, Rohingya okkolor demand okkol, hás gori beci icca gori dase hoi dehaiye. To ar ibar statement, iba ye ze statement diye Rohingya okkolor safety, security, Rohingya okkolor citizenship, Rohingya okkolor maiyafuain okkolor victim okkolor ar rape, ar dase rape okkol goijje, maiyafuain okkolor education, hás gori ar Rohingyar fura fuain ókkol ar dase fura de félaiye, mari félaiye, haçi félaiye, górbari sára gorí félaiye, baade górbari fura de félaiye, beggúnoré highlight gorí deháiye, hás gorí. Miss Weber dase lamba statement diye, lamba statement diyóre dase UN Human Rights Council or modde speaker hísabe dase speakery goijje. Iba Hamida Khatun ziba niki giyé Bangladecóttu refugee campottú, añárar boin ibar dase zin niki iba iye ze hotágin hoiyé, iínoré yó dase ódede translate goríyore dase duniyare fúnai diyé. Toi Miss Weber dase hás gorí añára Rohingya koumottú dase proud gora foribó. Tinbar, tinbar foijjonto awarded goijje duniyaittú Miss Weber ore, hás gorí Women Peace Network or hísabe dase maiyafuaindor cántilla ham goredde, mor ar Rohingya koumor right olla loredde uggwá bála active activist ham goróiya, koumor cánti ani dóiya, koumor dabire duniyare tuli dóroiya, Rohingya koumor bútore bála active person. Onorattú beggúnottú dase dua gora foribó, añárar activist ókkol zeddún asé beggúnolla. Aijja Bangladecor maze ICC court or ze háñt zonor delegation visit goijje, tarar dase statement, press release goijje, tara press statement diye Bangladecot. Media dakiyore media conference goijje, media conference or maze tara statement diye Chief Prosecutor or dase office or torfottu en hoto International Criminal Court ottu tarar dase 6 tarik óite 11 tarik fon Bangladecot visit goijje de, iyanor statement ore diye en hoto. Itara ere bútore ki ki goijje, ki ki no gore, inor statement ore diye en hoto. Aijja dase Chief Prosecutor or International Criminal Court or torfottu dase dinor visit or concludes tarar visit or dase People Republic of Bangladesh. Bangladecot aiyore tara plenary ziba examination ibar dase in niki enzam ókkol accíl inor uore Rohingya koumore deportation goijje de, decottu bola duri nela di félaiye de, iyanor uore ziyan niki tarattu accíl iyanor purpose iyanor uore tara visit goijje, tara iyanor uore Bangladecor dase government, Bangladecor dase endilla organization ókkol ar plenary examination hísabe dase tara travel goijje refugee camp ot an horo. Refugee camp ot travel goijje tara dase intu information ókkol tara ki goijje, assess goijje en hoddo. Ottu Bensouda zodi nuailiyo ibar delegation or ibar dase ibar zagar maze aiccé de tolla buli ki hoiye delegation iba on behalf of Ottu Bensouda, Ottu Bensouda ide fere de tolla ibar torfottu en hoddo. Bangladecor government ore cúkuriya zanaiye ar public, Bangladecor public ore cúkuriya zanaiye ar tarar dase ze support goijje, tara dase zin niki information ókkol support goijje, iyanor maze tara visit goijje de tarar facility meeting with the relevant national authority during this past hafta foijjonto tara ze tarar loiyore dase dol óiye, hotá ókkol hoiye, tara dase beci bála gori hoi faijje en hoiye. Tarare sáth diye, full sáth diye en hoiye. ICC Hawk Court or ze tara niki Bangladecor maze visit goijje eriya, Bangladecot aiccé itara dase delegation e, itarar dase visit or time or maze tara Bangladecor foreign ministers, Bangladecor law ministers, Bangladecor foreign affairs, law, justice, parliamentarians affairs, home affairs, aró oinno oinno Bangladecor dase kanuni dase agency ókkol, Bangladecor parliament or dase member ókkol, baade Bangladecor justice minister, parliamentarian affairs, home affairs, aró oinno oinno Bangladecor agency ókkol, Bangladecor Human Rights Council asé tara, toi Bangladecor aró TIB asé, TIB asé, endilla organization ókkol tara loiyore dase separate separate tara boitók ókkol goijje. Yalla mamala óiye Bangladecor, Bangladece zodi mamala iyan zodi Bangladece sáth diyar hoile tara gori faredde tolla, iyanore dase tara plenary examination hísabe tara solai loi zai faredde. Bangladecor Dhaka University genocide study goredde itara óite Bangla aró dase oinno oinno decor NGO ókkol, organization ókkol beggún loiyore tara dase dol óiye. Itara refugee camp ot visit goijje, baade dase Bangladecor authority, humanitarian agency ókkol, zin oinno decor NGO ókkol asé, victim ókkol loiyore. Ze tara zulum háiye tarar loiyore. Itarar gin fúinne, tarar dase halot ókkol saiye, tarar dase mojburi yo tara saiye en hodde. Endilla dase agency ókkol tarar dase sáth diye, continue inform tarar dase office ongoing assessment of the situations. Itara dase zin sail inore tara faiye en hodde. Toi tara zin niki soi dase saiye, tara zeddur saiye dur Romeo status zin niki category or maze asé eriya, endilla gori tara dase gora foribo de, iyan tara borabor tara dase iyanore faiye en hodde. Toi hísabe Bangladece tarare support goijje, tarare sáth diye en hodde eri. Full sáth Bangladece tarare diye en hodde eriya. Toi tara ziyan sar iyanore Bangladece tarare sáth der. Toi Bangladecor tara dase kanun ókkol dahaiye. Toi Chief Prosecutor Fattum Bensouda ye mamala iyan loiyore kamiyabi gori faribo ne iyan dase Bangladecor daha foijje. Oto dase Chief Prosecutor e hotoman dec loiyóre kes loijjé, beggúnor mazé hondila hondila goijjé, hínor húkam ókkolore dahái diyé. Tará dase ibá foila cúrur, ibár tarár hoódde ki kes dase already kúli giyé goi, kes kúli giyé goi, tará preliminary examination hísabe tará dase aiccé, tará dase on behalf of the chief prosecutor or dase ibár under e aiccé, ibár itará mane ibá eddoilla en hoiyóre hoiyé. Oinno oinno Darfuror mamala, Sudan, bade Central Africa Republic, hon hon decór mazé Mali, Burundi, Pre-Trial Chambers, dase hoto decór mamala ókkol dase loijjé, mamala ókkol dase kes ókkol loijjé, beggúnore Bangladecóre hoi dahaiye. Ar dase policy paper on preliminary examination 2013, te inore Bangladecóre hoi dahaiye. Examination process zibá ibá grateful to the Bangladece ziyán niki support goijjé, yíanor dara oinno oinno NGO ókkol, agency ókkole support goijjé de yían beci strong support tará faiyé, hoddúa beci strong support tará diyé, ei hísabe taráttu ar honó ham goitté osubida nai, baza nai. Yían dase ei tará ekkore clear gorí diyé wa. Ar taráttu ham goitté, taráttu muúntu aiyóre investigation goitté, toi todonto goitté, taráttu ar honó osubida nai, tarár hagos fottor. Zin Bangladecór loi gorá foittí tará dase fura paper ring gorí faijjé, tará dase hagos fottor fura ready gorí felai faijjé, muúntu aiyóre taráttu refugee victim ókkolottu investigation goitté ar hon hon agency ókkole taráre report dibo, taráre document ókkol dibo, sabut ókkol dibo. Toi in tará dase hagos fottor beggún ready goijjé wa. Toi hísabe taráttu muúntu ar honó ham goitté osubida nai de, baza nai de, yíanore tará clear gorí diyé wa. Toi hísabe tará muúmikká ham gorí zai faribo. Chief prosecutor Fatou Bensouda r office e ham gorí zai faribo. Hoddiriya. Aijja dase ekkán news yíanore hoó fore. Toi Bangladecór refugee camp ottu giyé de er bútore duizon, uggúa óilde Muhibullah, Mastor Muhibullah, ar uggúa óilde Hamida Khatun. Rohingya koumore hás gorí hoó foribo, Hamida Khatun hoódde zibá maiyafua ibá dase ibár dil báñgiyóre, ibá uggúa elóm sára maiyafua, ibá dase honó English no zane, Burmese no zane, endilla uggúa maiyafua. Ibá cánti saade uggúa maiyafua, cánti maiyafua buli hoiyóre diyé, cánti mohila, peace woman hoiyé. Te ibá dase ibár statement diyé de, yíanore dase beci zobordos gorí statement diyé, statement yíanore diyé hoiyé, cánti mohila, Human Rights Council, Human Rights Council space. Assalamu alaikum hoiba ze hoódde, my name is Hamida Khatun, I come from Buthidaung hoiyé. In Burma, añí Borma Buthidaung ottu aiccí de, I am Rohingya hoiyé, añí Rohingya hoiyé. Ibá dase en hoiyóre cúru goijjé, ibá dase tinnán point ore dase note goijjé. Toi taráre dase ferecani zahir gorí daháiye, handiyóre daháiye, sukor faní kúliyóre daháiye. Ibá hoódde ki, añí request gorí de international community re, first or mazé hoódde justice, insaf, ar dase zin niki hótifuron. Second or mazé hoiyé de ki, Rohingya ókkol zodi górot za fore de óile, tarár safety oddo security, including citizenship, hámaka in zorurot en hoiyé. Tin nombor or mazé elómor hotá hoiyé. In hámaka faa foribó en hoiyé. Ibár statement, fura statement diyé, manúicottú elóm táka no fore, manúicottú koumiyoti hoóde yían dase main jinis, koumiyoti hoóde yían táka foredde. Insaniyoti táka foredde. Koumiyoti, insaniyoti táka foribó de wa. Aijja Human Rights Council or mazé nizor gore nizor, ibá nize hoódde ki añár maa mari felaiyé, añár baf mari felaiyé, en hoiyóre dase Human Rights Council or maincór muúntu handiyóre dase nize dase ya gorí daháiye. Yían óilde ben dase beci important. Toi Rohingyar dase issue re dase keéngori highlight gorí daháiye. Endilla goríyóre dahá foribó, iín óilde koumiyoti, insaniyoti. Insaniyoti hoóde jinis iínore endilla goríyóre wá foribó. Toi aijja Hamida Khatun hoódde ibár dase speech beci dase Human Rights Council or mazé tará dase beci interest diyóre dase fúinne, ar ibár fisore dase ibáye ze hotágin hoiyé iínore dase beggúne mane beci dase tará interest diyóre fúinne en hoór.